қоғамның еңбек сіңірген қайраткері, мемлекеттік дарын сыйлығының лауреаты Айгүл Қосанова. Мұхиттың әні Айнам көз.
Әсет Айсын. Әсем әуен бесігіне бөлейтін қазақ әндері қашанда ғажап. Өйткені олар бірде тамырыңды шымырлатса, енді бірде жүрегіңді жаулап, бірде тамаша көңіл-күйге бөлейді. Олай болса, сахна төріне осындай тамаша сыршыл әндердің авторы. Қазақстанның халық артисі, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты, әнші-композитор Алтынбек Қоразбаев ағамызды шақырамыз. Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Сонау 68-72 жылдары тур осы оркестрде 4 жыл білім балалары сияқты қызмет жасап едім. Бұл оркестрдің орнынан мен үшін өте бөлек, бүгінгі маусым мерекесі құтты болсын. Әсем қала Алматыға арналған ән «Сағындым Алматымды».